حاجة اخرى aussi نحبكم في la séquence هادي كي يحكيو لكم على animaux, l'animaux c'est quel que soit l'animaux اللي يحكيوكم عليه، مهما كانت صيفطو يحكيو لك عليه، يقول لك le museau, le front, le poitrail, les pattes, elle frissonne. المهم تقولوا له بلي le texte décrit l'animaux هذاك. لازم تحفظوها كلمة décrit. Décrit هو le verbe décrire au présent, d'accord? Décrire يعني الوصف، يوصف، d'accord? Décrit يوصف. تحفظوها كلمة décrit. Décrit يعني يوصف، ما تنساوهاش. درك نروحو la page اللي وراها. Donc في la page هادية عندنا des règles ياسر هما simples، ما تعقدوهاش على رواحكم. D'abord في le sujet de la phrase، شفتوا كون ترجعوا les vidéos تاعي كلش en détail، كلش détaillé، كلش كلش كلش. انا juste قاعد نديركم في révision دركا باه نباسي ال cahier d'activités ونبدا نحل لكم les exercices. Donc le sujet de la phrase، هنا حب يفهمنا بلي باه نلقاو ال sujet de la phrase, il faut poser la question par qui, d'accord? نديو اي exemple ici. هنا la gazelle est une bête fragile. كي نغطي انا la gazelle نقول qui est une bête fragile? La gazelle. Donc انا كي بوزيت la question par qui لقيت réponse. ال réponse هذيك هي le sujet de la phrase. Par exemple ici, elle est fragile. هو كي قال elle ويحكي على gazelle, la gazelle est fragile. كي نقول لك انا qui est fragile, بوزيت la question par qui, juste نحيت elle حطيت في بلاصتها qui, qui est fragile، ما درت والو. كي بوزيت la question par qui, qui est fragile، تقولوا لي نتوما la gazelle ولا elle. هنا elle ولا la gazelle, elle joue le rôle comme le sujet de la phrase. هما le sujet de la phrase. Ici, le gardien adore les animaux. Qui adore les animaux? Le gardien. Donc le gardien, le sujet de la phrase. Et le sujet de la phrase. D'accord? باه نلقاو le sujet de la phrase, il faut poser la question par qui. الحاجة الأخرى اللي حبتكم ما تنسوهاش هنا aussi اللي هي la forme تاع la phrase négative. Comment راح نبدلو من la phrase affirmative la phrase négative؟ ما نبدلو والو، on cherche على le verbe تاع la phrase، نحطو قبله ne وبعده plus، هكا نكون درت la forme. ما تنسوهاش هنا aussi اللي هي la forme تاع la phrase négative. Comment راح نبدلو من la phrase affirmative la phrase négative؟ ما نبدلو والو، on cherche على le verbe تاع la phrase، نحطو قبله ne وبعده plus، هكا نكون درت la forme تاع la phrase négative. كيما هنا عندنا elle marche vite. D'abord نفركت على ال sujet، نغطي elle، ترى نجرب نبوزي par qui. Qui marche vite? Elle. Donc elle هو ال sujet de la phrase. حنا في ال composition تاع les phrases، في التشكيله تاع les phrases، نعرفوا بلي يجي sujet, après يجي وراه طول le verbe, après le complément, و ça dépend le complément, est-ce que direct ou bien indirect. Donc ici, elle هو le sujet، اللي وراه واش حيكون؟ حيكون le verbe. Donc marche هو le verbe. انا باه نحول la phrase من la phrase affirmative la phrase négative, affirmative pardon, la phrase négative، نحط ne plus. كيفاه راح نحطها ne plus؟ تتكون من زوج كلمات، ne تجي قبل le verbe et plus après le verbe. Comme ici, elle marche vite. في la phrase négative نفركت على le verbe، verbe هو marche، نحط قبله ne وبعده plus، تولي عندنا phrase négative, elle ne marche plus, d'accord? ما تنساوليش la forme تاع la phrase négative. نحطو ne plus, ne قبل le verbe يجي et plus après le verbe. ما تنساوهاش, s'il te plaît. Le sujet de la phrase باه نلقاوه نبوزيو la question par qui. في la phrase عندنا deux formes. لازم نعرفوا ال forme affirmative, bien sûr. كاين deux formes par rapport nous, hein. Par rapport لينا حنا لازم نعرفوا deux formes. La forme affirmative اللي هي تكون forme normale comme d'habitude, تفض تبدا بال majuscule, تفض ب le point, d'accord? في la phrase négative كيف كيف, phrase simple تبدا بال majuscule, تفض بال point. Par contre فيها ne plus تاع la négation, donc ne يجي قبل le verbe et plus après le verbe. كيف نعرف le verbe? Le verbe باين, les verbes d'action باينين, même les verbes d'état comme l'auxiliaire être باينين, يجيو toujours après le sujet. لا عرفت sujet, c'est bon, عرفت le verbe. عندنا هنا le verbe de la phrase. Le verbe de la phrase انا كي نقول لكم يجي toujours après le sujet باه نسهل عليكم. كاين وحايد مساكن ما يعرفوش يترجموا العربيه, ما يعرفوش par exemple الكلمه دي واش معناها en arabe, donc تجيهم صعيبه باه يعرفوا le verbe. هي اللي يعرف يعني par exemple الكلمه en arabe او يعرف, c'est sûr, est-ce que هي verbe ولا مش verbe. Mais انا نسهلها عليكم نقول لكم بلي le verbe يجي toujours après le sujet. Le sujet قادر يجي un nom propre تاع انسان, قادر يجي nom des animaux, قادر يجي un nom commun, قادر يجي اي حاجه, ولا قادر يجي un pronom personnel كيما اللي تصرفوا معاهم les verbes: je, tu, il ou elle, nous, vous, ils avec s, elles avec s, d'accord? يجي le nom, un nom sujet, يجي un nom, يجي pronom personnel. Les deux نحسبوهم sujet. اللي يتبعوا toujours لاصق فيه هو le verbe. Ici, la gazelle boit l'eau du ruisseau. Ruisseau قلنا هو الجدول هذا يجي اقل شوي من الواد. Donc la gazelle هي sujet. Qui boit l'eau du ruisseau? شكون يشرب في الماء تاع le ruisseau? La gazelle. Donc la gazelle هي sujet. اللي تبعها طول وراها هو le verbe boit. Boit, l'infinitif تاعو, pardon, le verbe boire, d'accord? ولا كاين les verbes هادوما normal ولا les verbes هادوما اللي فيهم se. درك après تطلعوا les CEM, lycée, la fac ان شاء الله يكمل يقرا français تقراوهم les catégories تاع les verbes, d'accord? هنا عطانا verbe conjugué, verbe infinitif, boit, boire و se nourrit, se nourrir. نروحو دركا لل complément d'objet direct. Donc le complément d'objet direct باه نلقاوه نبوزيو la question par quoi. Ici, par exemple, نقولو بوزيد ولا que nettoie Bouzid, voilà, que nettoie Bouzid. Bouzid nettoie les cages. هكا نلقاو le COD اللي هو complément d'objet direct. ساهل, quoi ولا que. Que كي نعود حنبوزي la question على des personnes, على اشخاص نقول que. كي تعود عندنا par exemple كي تعود عندنا اي par exemple كيما نقولوا حنا nom تاع les fruits, les légumes, matériel, donc نبوزيو par quoi en général? Par quoi, d'accord? اها واش اخر واش عندي نزيد لكم هنا برك. شفاو على sujet de la phrase نبوزيوه par qui. شفاو على la phrase, la forme تاع la phrase négative تجي فيها ne plus. وشفاو على le complément d'objet direct نبوزيو la question par quoi, d'accord? روحوا دركا هنا واش لازمكم تعرفوا؟ لازمكم تعرفوا زعما le masculin وال féminin. كيما هنا un voisin تولي une voisine. قلتها لكم قبيله, قلت لكم باللي ال un تولي une في la forme تاع ال féminin. Un vétérinaire, une vétérinaire. Donc ال un في ال masculin, ال une في ال féminin. Par rapport les couleurs, باه تقولوا ال couleur هادي couleur féminin ولا masculin, ça dépend الحاجه اللي راح ننسبوا لها ال couleur هادي. Par exemple, انا كي نقول لك tableau blanc, blanc masculin, c'est-à-dire un tableau, tableau masculin, donc blanc راح تكون masculin. Par contre, كي نقول لك une feuille blanche, une feuille féminin, donc blanche féminin. هكا باه تعرفوا ال couleur est-ce que masculin ou bien féminin. ما تنسوهاش، عطيتكم قاعده صغيره من عندي، ما تنسوهاش باه تعرفوا ال couleur. هي normalement, en général, blanc باينه masculin, blanche باينه féminin, mais كي تتخربطوا وما تعرفوش différencier بين ال masculin وال féminin وما تقدروش تحفظوا، parce que هي اي بالممارسه ب l'habitude تعرفوا بلي blanc masculin, blanche féminin. Par exemple, une feuille blanche, une feuille féminin, donc blanche féminin. هكا باه تعرفوا ال couleur est-ce que masculin ou bien féminin. ما تنسوهاش، عطيتكم قاعده صغيره من عندي، ما تنسوهاش باه تعرفوا ال couleur. هي normalement, en général, blanc باينه masculin, blanche باينه féminin, mais كي تتخربطوا وما تعرفوش différencier بين ال masculin وال féminin وما تقدروش تحفظوا، parce que هي اي بالممارسه ب l'habitude تعرفوا بلي blanc masculin, blanche féminin. Par exemple, bleu sans e في ال masculin, bleue بال e, avec e féminin, mais هدي ب l'habitude، بالممارسه، بال pratique. Par contre, كي تكونوا ما تعرفوش هكا، تكونوا نتوما débutants, donc احفظوا باللي انا باه نعرف هذا ال couleur هادية est-ce que masculin ولا féminin, d'abord لازم نقرا le mot اللي قبلها، الكلمه اللي قبلها. كي نقرا الكلمه اللي قبلها، كان لقيتها في ال masculin, donc ال couleur هاي masculin، كان في féminin, ال couleur donc automatiquement اي féminin. كيما عطيتكم des exemples، نعطيكم des exemples اخرين. Par exemple, نقول لك une feuille, fleur, pardon, une fleur rouge. Est-ce que rouge هنا تلعب le rôle في ال féminin ولا في ال masculin? Automatiquement féminin, parce que قلت une fleur, une قلنا féminin و un قلنا masculin. Donc كي نقول لك une fleur, automatiquement rouge راح تكون في ال féminin. Par contre, كي نقول لك انا un cartable, un cartable rouge, un ici masculin, donc rouge joue le rôle تاع ال masculin. كانت masculin ماهيش féminin. Donc باه نعرفو masculin, féminin، نشوفو قبل الكلمه، لقينا الكلمه اللي قبلها، اللي لاصقه فيها، اللي حنوصفوها، اللي حننسبوا لها ال couleur masculin، نحطو نقولوا بلي ال couleur masculin, féminin نقولوا ال couleur féminin, d'accord? Donc واش مازال اخر هنا؟ عندنا les accents، عندنا l'accent aigu et l'accent grave et l'accent circonflexe. نبداو بالاولى صح باه ما تخربطوش. في l'accent aigu عندنا ال e اللي فوق منه accent، اللي ولفنا به، اللي تنطق é, é, d'accord? هذاك accent aigu، كيما blessé, entrer, été. هادوما ال e اللي نعرفوها من بكري. كاين e وكاين e فوق منها accent اللي تنطق é، هادية l'accent aigu, d'accord? نزيد نعطيكم واحدة أخرى، l'accent circonflexe. كيفاه l'accent circonflexe؟ هادوما ال e اللي نعرفوها من بكري. كاين e وكاين e فوق منها accent اللي تنطق é، هادية l'accent aigu, d'accord? نزيد نعطيكم واحدة أخرى، l'accent circonflexe. كيفاه l'accent circonflexe؟ شتو هادوكا، par exemple e ولا ال a ولا ال o. ال a هو ما يجيش، ما كانش، mais كاين ال e وكاين ال o اللي نحطو فوق منهم un chapeau فوق راسهم، هادي كنسميوها accent circonflexe, d'accord? اللي يبقى داك الاخر الكل نسميوه accent grave، يجي في ال à préposition. ال à هذيك اللي تجي فوق منها accent، هذيك la préposition, d'accord? عندنا ال e، عندنا ال u، هادوما des accents graves. لازم تحكموا باللي l'accent aigu هي في é تاع بكري نعرفوها، e فوق منها accent تنطق é، هذيك accent aigu. L'accent circonflexe تجي في ال e وفي ال o، فوق منهم شابو، نسميوها accent circonflexe. الباقي كامل accent grave. و l'accent grave يتميز على l'accent aigu و circonflexe بال u، يجي u وفوق منه شرطه. C'est bon، هكا نكونوا كملنا la révision, pardon، تاع ال séquence 1. Donc في la vidéo جايه راح ندير لكم ان شاء الله باذن ربي ندير لكم les exercices، نحلهم معاكم تاع ال cahier d'activités. Donc نتمنى لكم bonne journée و révisez bien، قراو bien. نعطيكم aussi نصيحه، ركزوا على l'arabe، على ال maths وعلى le français، هادوما اللي راح تمتحنوا عليهم le jour de l'examen. Donc l'histoire géo، هادوكا les autres modules قراوهم، مش ما تقراوهمش باه تجيبوا des bonnes moyennes, mais quand même, le jour de l'examen راح تعقبوا على 3 matières, 3 modules، اللي هو l'arabe، ال maths وال français. Donc ركزوا عليهم très très bien. لازم تكونوا à jour، تحلوا toujours toujours les exercices في les 3 modules هذوما. ونقول لكم ان شاء الله bon courage, à la prochaine ان شاء الله، bye.